Uwaga, łap. No i rzuć. Rzuć piłeczkę. Dobrze, super. Uwaga, łap. Bomba. Leo. Leo. Hej. Hej. Gdzie jest piłeczka? Szukaj piłki. Szukaj. Szukaj piłki. Dobrze. No, dalej. Dobrze. I siadł ładnie. Siadł. Siadł, Leo. Siadł. No. Siadł. No. I teraz uwaga. Uwaga. Łap. No. I rzuć. Dobrze. Super. Łap. Dobrze. Rzuć. Dobrze. Uwaga. Łap. Super. Rzuć. Tak. Łap. Bomba. Rzuć. Uwaga. Łap. Tak. Łap. Łap. Bomba.